kurangkan malas. Kalau malas satu benda, dia akan jadi satu. Semua jadi malas. Malas mau belajar, malas mau apa. Karena sudah kita suap, pun masih tidak mau punya. Kadang kita tolong punya lagi, masih lagi tidak mau telat. Nah, jadi kita mau tolong kurangkanlah. Halo semua, hai. Oke, kali ini kita bertemu lagi di sebuah episod podcast Suara Masa Depan, Terbang Tinggi Meraih Mimpi. Di episod kali ini kita ada seorang lagi tetamu istimewa. Betul. Kita bawa dia terbang ke podcast pada kali ini. Tetamu istimewa ini nama dia Prof. Madya GS Al-Mizan, nama penuh dia Al-Mizan Zahri bin Acho. Dia ini merupakan seorang profesional, seorang pakar dalam bidang GIS dan juga drone. Dia juga merupakan dekan bagi Fakulti FAES ataupun nama penuh dia Faculty of Aerospace, Energy and Survey. Okay. Saya rasa tanpa membuang masa lagi, kita terus saja bersama dengan beliau, kita jemput beliau. Selamat datang, Prof. Okay, terima kasih Bapak, terima kasih Bim Desam. Terlebih dahulu saya mengucapkan terima kasih kerana menjemput saya untuk episod podcast pada kali inilah. Jadi kami fakulti amat berbesar hatilah untuk kerana menjemput saya. Okay, terima kasih. Di samping kesibukan Prof sebenarnya, dapat meluangkan masalah bersama podcast juga lah. Itu yang penting. Sebab macam Prof ini sendiri kalau di NUC ini memang merupakan orang yang penting. Ya, sebab jawatan sudah menjawat sebagai Dean. Means orang yang penting dalam itu fakulti. Dari segi merancang, dari segi tentukan quality of the program, kan? Ala tuju fakulti itu sendiri memang orang penting. So kami sangat mengandalkan lah. Yang penting kita ceria-ceria. Yang penting kita santai. Dia ini antara yang terkenal dekan yang saya rasa kira antara dekan yang lama dan macam Jasam cakap tadi lah, dekan yang ceria. NUC ini. Ceria. Tapi pada masa yang sama dia ni antara orang yang penting ni di fakulti dia sendiri. Kata pendek dia mudah didekati lah. Tapi jangan disalah anggap lah. Jangan salah dekat. So mungkin ramai yang ingin tahu lah dalam fakulti FAES, Fakulti Aerospace, Energy dan Survey ini. Kalau kita tengok nama dia pun bukan alang-alang nama dia ni. Mungkin Prof boleh cerita sedikit sebanyak mungkin sebelum fakulti, tambah sedikit latar belakang Prof. Okey. Saya bermula berkhidmat di NUC ini pada tahun 2019 lah. 2019 lagi. Pada 2019 lagi sebagai pensyarah dalam bidang GIS. Kemudian saya dapat ketua program untuk bidang GIS dan juga terus dapat dekan lah. Untuk dekan dalam fakulti inilah. Jadi sebelum tu saya punya degree adalah ijazah sarjana muda geoinformatik ataupun dalam GIS daripada Universiti Teknologi Malaysia. Saya graduate tahun 2005, lama sudah lah. Sudah jadi SPM 2009. Jadi saya ni antara orang-orang yang dianggap sebagai bertuah lah. Sebab daripada SPM kami terus boleh lompat ke degree. Maksudnya saya tidak diploma, saya tidak tingkatan 6 terus lompat. Jadi pada masa itu ada beberapa pelajar yang UTM lah ditawarkan, pelajar-pelajar SPM ni boleh terus ambil degree di UTM. Jadi saya degree dalam geomatik, dalam geoinformatik. GIS lah. Jadi kemudian selepas habis degree saya telah diterima untuk bekerja di Perintah Wawasan Terhadap Berhad. Itu sebuah syarikat GLC
under Yayasan Sabah, dan plantation punya lah, kelapa sawit. Jadi di situ saya berikut sebagai timbalan pengurus untuk survey dan land use, survey dan guna tanah lah. Di sana kami minta wawasan pada waktu itu, dia mula membuka kawasan untuk membuat penanaman kelapa sawit. Jadi saya antara orang pertama lah. Sebelum orang tanam kelapa sawit, kami punya tim survey ini akan masuk dulu ke dalam hutan, ukur kawasan dan tentukan blocking-blocking untuk membuka kawasan lah. Jadi tentukan kawasan mana yang boleh buat kelapa sawit, kawasan mana yang tidak boleh tanam kelapa sawit. Jadi ada banyak lah, dia punya undang-undang lah. Okay. Kemudian pada tahun 2011 begitu, isteri saya dia dapat tawaran untuk sambung belajar lah di luar negara. Jadi saya pun mengambil keputusan untuk berhenti di minta wawasan dan menemani isteri saya lah untuk sambung belajar di United Kingdom. Jadi dengan peluang di sana saya terus ambil peluang sekali lah belajar sekali di United Kingdom sana lah. Oke, jadi ambil master. Pada mulanya saya mau ambil master dalam bidang JS juga lah, tapi malahnya di universiti tersebut dia tidak tawarkan master JS untuk bukan Eropah. Jadi yang untuk bukan Eropah hanya bidang-bidang seperti bisnes punya lah. Jadi saya ambil MBA dalam manajemen. Manajemen lah. Di setahun saya belajar di sana, kemudian pada tahun 2015 begitulah kembali sudah ke Malaysia lah. Kemudian pada tahun 2019 ada rezeki, saya dapat berkhidmat di NBUC inilah. Kenapa lepas SPM itu boleh terdetik hatimu ambil itu bidang apa tadi? Geoinformatik. Sebenarnya bidang geoinformatik ataupun kalau dulu kita sekolah geografi lah. Okay. Saya punya subjek paling saya minat. Subjek paling saya minat geografi lah daripada tingkatan 1 memang. Kalau geografi saja memang lah bilang sampai SPM. Bukan juga mohon lah, tapi memang sebab keminatan betul tu kan dalam geografi. Jadi pokoknya kalau belajar mesti geografi. Jadi, so memang ada kaitan geografi dengan geoinformatik. Memang ada kaitan geografi dengan geoinformatik. Semua berkaitan tentang alam kita ni lah. Alam kita ni. Semua ada berkaitan dengan geografi. So kalau saya kira-kira tadi Prof, pengalaman tu saya rasa sudah lebih 10 tahun lah. Dalam bidang GIS tu Prof. So seorang yang memang sesuai untuk mengemudi lah fakulti FAIS. Jadi mungkin kita punya para pendengar ingin tahu sebenarnya fakulti Prof ni apa sebenarnya fakulti FAIS, lepas tu mungkin program-program. Prof boleh kongsikan? Fakulti FAIS ni, FAIS ataupun Fakulti Aerospace, Energy and Survey. Jadi dalam fakulti ini kita ada 5 program diploma. Pertama kita ada diploma in Geomatic, lepas tu kita ada diploma in GIS, lepas tu kita ada diploma in Aircraft Maintenance Technology, lepas tu kita ada diploma Aviation Management, dan akhir sekali kita ada diploma Plantation Management. Walaupun nampak macam berlainan, di sini geoinformatik dengan JS macam dia dalam bidang geografi lah. Lepas tu kita ada tiba-tiba ada aerospace, aircraft maintenance technology dan aviation management. Lepas tu kita ada satu lagi diploma in plantation management. Jadi macam ada 3 bidang dalam satu fakulti lah. Jadi tapi sebenarnya semua bidang ini merupakan satu bidang geografi juga sebenarnya. Geografi semua dalam satu alam dan juga merupakan antara bidang-bidang yang sebenarnya tidak menonjol. Dia lebih banyak kepada background. Maksudnya kalau macam geoinformatik ni, JIS ni dia lebih kepada background, macam mengukur sebelum membuat sesuatu kena ada JIS, kena ada geomatik. Macam plantation untuk kita makan, siapa yang tanam makanan tu, siapa tanam plantation. Sebelum aircraft terbang, siapa yang mengatur kapal terbang tu? Aircraft maintenance technology, aviation management. Jadi walaupun dia tidak menonjol, tapi sebenarnya bidang-bidang yang sangat penting, dalam contohnya dalam pembangunan kemajuan negeri Sabah ni lah khasnya. Begitulah. Ya, tapi kalau boleh kasih perincikan sikit Prof. Sebab kita ada ditawarkan diploma dalam geomatik.
juga ada ditawarkan dalam diploma GIS. Apa sebenarnya beza antara dua nih sebenarnya? GIS sebenarnya tidak banyak beza lah Tidak antara banyak beza. geometrik dengan GIS. Cuma kalau geometrik ni dia lebih kepada Geometrik ini lebih kepada ukur lah bahkan. lebih kepada ukur lah, ukur tanah. Dia lebih kepada pengumpulan data lapangan. Jadi dia banyak kerja di lapangan. Lapangan. Kalau GIS ni dia punya lebih kepada pengumpulan data dan pemprosesan data. Terus. Jadi dia banyak lebih kerja dalam pejabat. Ada sejuk sikit lah, ikon-ikon sikit lah. Jadi Mungkin lebih GIS lah. lebih GIS lah. Macam saya pun putih-putih sikit, so GIS lah. Ketua ada sana. Jadi geometrik ni lebih kerja lapangan, kemudian data-data tu yang dikumpul akan diberi kepada GIS ni akan proses data itulah. Tapi dia lebih kurang sama saja, dia macam adik-beradik lah. Dia bukan cousin tapi lebih kepada adik-beradik. Means dari segi diorang punya peluang pekerjaan selepas diploma geometrik dan GIS itu dalam industri yang sama. Dalam industri yang sama, Industri. sangat tinggi. Alright. Jadi untuk pengetahuan pelajar-pelajar lulusan diploma geometrik dan GIS ni setakat ini kadar dapat kerja tu kira kami boleh cakap 100% lah. Betul. Belum habis praktikal sudah ditawarkan pekerja. Sudah ditawarkan. Kebanyakan kami punya pelajar begitulah. Belum habis praktikal sudah ditawarkan kerja. Ya betul. Sebab kalau kita pikir mungkin salah satu penyebabnya program ini dan bidang ini tidak diketahui, bukan tidak ditahu sebenarnya. Sebenarnya kita pun tertanya, macam saya pun tertanya-tanya. Sebenarnya kalau contohlah saya introduce seorang pelajar untuk ambil GIS, di mana ada punya orang? Dalam industri mana? Tidak clear. Kan? Tapi yang sebenarnya itulah menyebabkan mungkin juga apa yang Prof cakap tadi, pelajar-pelajar yang ambil jurusan ini seawal waktu dalam praktikal sudah ditawarkan kerja. Sebab kenapa? Memang kurang talent dalam bidang ini. Betul. Tidak ada memang yang tidak skill kurang. Sebab mungkin pelajar itu sendiri pemilih yang tidak mau program ini sebab mereka tidak tahu. Parents pun mungkin tidak tahu. Kalau anak saya belajar dalam bidang ini, di mana dia mau kerja? Betul. So mungkin ini antara salah satu mungkin program yang saya rasa kalau di Sabah kita yang tawarkan, Bro. Betul. Kalau di Sabah kita saya tawarkan. Kalau Sarawak, Politeknik Sarawak ada tawarkan juga lah. Politeknik Sarawak ada tawarkan. Tapi kalau di Sabah memang khas kita saja lah. Khas memang kita yang ada lah. Saya ada sedikit pengalaman berkenaan dengan program geometrik. Pengalaman ini maksudnya bukan pengalaman geometrik kan? Tapi pengalaman ini lebih kepada majikan. Dia kadang-kadang hubungi pejabat jadi mungkin kebetulan itu saya sambut. Jadi dia ni lebih kepada apabila saya sambut tu dia cakap terus, kamu ada pelajar geometrik ataupun GIS yang bakal habis. Kenapa? Saya cakap kami mau ambil kerja. Ya, betul. Jadi bila saya rujuk dengan Prof, dia kata pelajar ni kita guna perkataan booking lah. Pelajar yang sedia ada ni sudah di booking. Maksudnya pelajar yang kita sedia ada ni pun memang sudah ada industri yang tengah. Memang ada sudah yang mau. Macam kamu ada 5 orang pelajar ke saya mau. Jadi kadang-kadang semester 3, semester 4 sudah dia tanya sudah. Tapi apa industri, kalangan industri? Kalau macam di Sabah lah, kalau industri yang kalau dalam bidang geometrik ni dia sebenarnya sangat luas. Dan pokoknya ada benda yang untuk diukur, memang dia punya bidang lah. memang boleh masuk. Memang masuk. Macam ukur tanah, memang untuk macam kita mau mau beli tanah apa semua kan, kita mau ukur tanah. Lepas tu untuk jalan raya, pemindahan Pen Borneo, pemindahan jalan-jalan semua mesti diukur dulu. Mana boleh main terus potong-potong tanah saja, mesti mau ukur dulu. Jadi pelajar-pelajar ni graduan ni boleh kerja dalam situlah. Lepas tu pemindahan bangunan. Kalau tidak diukur bengkok lah tu bangunan. Jadi mesti mau ada orang ukur lah. Untuk tentukan itu bangunan betul apa semua lah, ikut pelat apa semua. Jadi semua boleh masuk dalam bidang itulah. Sama juga dalam bidang JS. Jadi kadang-kadang sekarang ini kita sudah ke arah yang moden. Banyak proses menggunakan komputer apa semua. Jadi JS di situlah dia punya tugas dalam pemprosesan data. Lagipun sekarang ni ada lagi kita sudah pakai teknologi drone. Drone. Jadi kadang-kadang kita mapping pun kita hanya terbangkan drone. Jadi pelajar itu boleh, kita ada satu subjek khas memang untuk pelajar menggunakan drone dalam pemetaan lah.
Jadi memang sudah khas, kita sudah setiap pelajar yang graduan dalam bidang geometrik dan GIS ini kita memang sudah training orang untuk menggunakan drone. Jadi memang bila habis orang sudah drone ready, orang boleh sudah menggunakan drone untuk bidang pekerjaan. Tak kisahlah mana-mana bidang yang orang pergi. Jadi kalau ada drone, orang boleh sudah kawal drone itulah. So itu memang ada modul dalam memang ada satu subjek khas berkenaan dengan drone dan juga pemetaan drone. Okey. So satu teknologi baru. Mungkin ini baru kan? Ya, barulah. Ini juga antaranya mungkin salah satu yang bagusnya lah. Bagusnya macam di North Borneo University sendiri ni. Okey, program-program yang ditawarkan ni, okey, kita sentiasa attach dia dengan teknologi-teknologi baru yang memang industri pada masa sekarang gunakan. Saya rasa itu salah satu memang yang dilakukan. Ya, betul. Prof sendiri yang buat. Ya. Okey, good. Okay, tapi macam dalam drone itu juga bukan setakat pelajar geometrik GIS, memang program lain seperti aircraft maintenance sudah semestinya lah orang ada menggunakan drone. Dalam bidang plantation pun sekarang plantation pun ada guna drone. Plantation. Jadi sekarang kita pun ada sediakan satu sesi khas untuk pelajar plantation dan ada belajar juga basic mengenai drone lah. Sekarang pun kalau kita pergi sawah-sawah padi, kan orang bukan pakai orang untuk menyembur baja atau menyembur racun kan, dia pakai drone sudah sekarang. Jadi kita persiapkan sudah kita punya pelajar, dia ada basic mengenai drone itulah. Jadi kalau orang punya peluang kerja untuk bidang drone, orang boleh pergi. Sekarang pun kebanyakan company drone ni dia mau ada pelajar pelajar diploma plantation yang ada basic drone. Jadi punya advantage lah untuk dia punya pelajar lah. Kalau saya tengok daripada Prof kongsikan tadi dalam program yang pelajar belajar lah, tidak kisahlah geometrik, aircraft, GIS tadi kan, dalam mungkin saya sebut sedikit tentang modul pembelajaran lah. Saya tengok kalau majikan sedia ambil pelajar graduan MUC, so adakah mod pembelajaran yang kita tawarkan Prof dalam dekan tu, dalam fakulti tu, macam mana dia punya mod pembelajaran? Adakah dia teori base sahaja ataupun lebih kepada praktikal kan, macam mana? Untuk bidang-bidang di fakulti kami inilah, kami lebih mengutamakan practical base. Kita ada theory base dan juga practical base lah. Tapi practical base memang kita sangat-sangat utamakan lah. Macam untuk geometrik GIS memang ada kerja luar. Kadang-kadang kami panggil juga daripada pegawai-pegawai daripada JUPEM, pegawai daripada Lembaga Juru Usaha untuk membantu kami untuk melatih pelajar-pelajar kami lah supaya diorang industry ready. Maksudnya habis belajar saya terus boleh kerja tanpa banyak training. Jadi memang terus macam plug and play lah orang bilang. Kalau game itu kan plug and play terus boleh. Jadi kalau dalam bidang plantation pun kami sentiasa setiap semester memang akan hantar pelajar ke fieldwork. Maksudnya kita ada bekerja sama dengan satu farm ni, kita panggil Bayu Farm. Bayu Farm. Di Terparuli Kota Silap. Jadi kita hantar pelajar ke sana. Jadi ada di sana kerja-kerja praktikal lah, penyediaan tanaman, penyediaan kawasan untuk menanam. Jadi di Bayu Farm ni pun orang pun gunakan teknologi pertanian moden. Seperti hidroponik, apalagi itu dan macam-macam teknologi baru lah. Jadi sana secara langsung pelajar mempelajari juga teknologi moden dalam pertanian. Selain daripada praktikal secara langsung, bagaimana rasanya bekerja bertani ini, misalnya bekerja di bawah panas terik, begitulah. Okey Prof, mungkin ini saya sentuh sedikit berkenaan dengan quality lah, quality program. Okey, so sedia maklum memang program yang ditawarkan oleh NUC ini memang dia di bawah MQA accreditation. Tapi kalau macam geometrik ini sendiri ataupun GIS ini sendiri, selain daripada MQA sendiri yang kira, adakah profesionalogi yang lain di luar sana untuk pengikirapan? Untuk geometrik dan GIS ni kita di bawah lembaga juru kursabah lah. Lembaga juru kursabah yang memang akan cek kita punya program. Jadi apa yang mereka mau, apa yang kita ikutlah. Macam nasihat dalam bidang kami mau pelajar geometrik begini.
Jadi kita akan berbincang dengan lembaga jurukur, kita ikutlah apa yang kemahuan jadi. Jadi program ini memang betul-betul dijaga dengan lembaga jurukur. Di bawah lembaga. So means ini dari segi penawaran, quality dan apa skill, knowledge yang diajar dalam itu program, dia memang berdasarkan dengan apa keperluan industri yang ada sekarang. Macam dalam aircraft maintenance technology ini kita di bawah MBOT ataupun Malaysian Board of Technology. Di Board of Technology lah. Jadi kita punya pembangunan program, kita punya pelaksanaan program memang ikut MBOT punya keperluan, ikut MBOT punya standard. Ikut MBOT punya standard. Jadi kita ikutlah. Jadi kita punya program-program pun, kita punya syllabus apa semua, kita punya penasihat teknikal, penasihat akademik daripada mesti luar lah. Contohnya daripada geometrik kita ada daripada UTM, ada profesor daripada UTM. Kalau dalam bidang aerospace dan juga aviation, kita ada profesor penasihat daripada UNIKL MIAT, yang memang sudah lebih dahulu lah dalam bidang aircraft maintenance begini. Sama juga plantation, kita ada profesor-profesor daripada luar yang membantu kita untuk pembangunan program ini lah. Jadi kalau bilang kita punya program ini tiada quality, mungkin tidak tepat lah. Ya, sebab kalau berdasarkan apa yang Prof cakap tadi, program kita ini dari segi quality dipantau ataupun mendapat nasihat daripada memang pakar industri di sana kan. Jadi jangan risaulah kalau macam apa dia dalam belajar nanti tu, tapi jangan risau. Tapi dari segi syarat macam mana? Syarat mau masuk ini program? Syarat ini memang agak kalau macam program plantation tidak masalah lah. Dia punya syarat memang 3 kredit. Apa-apa subjek dia kisah. Aircraft maintenance pun sama. Cuma dia punya English kena lulus lah. So kita ada banyak guna bahasa Inggeris dalam kita pengajaran. Lepas tu aviation pun sama, 3 kredit. Cuma dua bidang inilah agak sukar untuk rakyat Sabah, saya rasa berdasarkan statistik lah. Statistik lepasan belajar SPM, kadar dulu kredit matematik untuk rakyat Sabah ni, pelajaran Sabah ni agak kurang. Jadi 2 program ni dia perlukan subjek matematik tu kredit. Maths kena kredit. Matematik dan JS. Jadi itu satu cabaran untuk kami lah untuk mendapatkan pelajar. Walaupun kadang-kadang ramai juga minat, tapi bila tengok dia punya maths, dia sikit lah. Dia kurang sikit lah. Means memang perlu maths lah. Perlu maths lah. Dalam pembelajaran itu memang banyak pengiraan lah. Banyak pengiraan, sangat banyak pengiraan lah. Sebab kita mau mengukur kan, mesti pakai matematik. Matematik. Sebab dunia ni bulat. Bila dunia ni bulat, kita mau kasih ratakan dia supaya senangkan pengiraan. Jadi ini masuk JS. Masuk sudah ada banyak teknikal sudah. Macam mana dunia bulat Macam mana kita mau kasih ratakan dia, macam mana kita mau kasih tunjuk dalam peta, dan peta nampak rata. Tapi sebenarnya tu bulat. Betul. Okey Prof, kita sudah cerita sedikit tentang fakulti dan program-program yang ada. Okey, dan ikut Prof tadi, banyak modul pembelajaran tu dalam bidang teknikal lah yang pasti diperlukan untuk melahirkan graduan-graduan yang ada kemahiran tinggi lah. So mungkin saya sebenarnya nak tanya Prof lah, saya nak tanya Prof kan, kalau contoh lah yang orang bekerja pula ni, orang bekerja ni kita sedia maklum lah, kadang-kadang dia sudah habis SPM, lepas tu dia dapat kerja, lepas tu dia kurang fikir sudah berkenaan dengan dia punya sijil pendidikan. Tapi ada masa tertentu tu dia mungkin tahu dan sedarlah, kira begitu sedar, dia perlukan sijil tu untuk mungkin dia punya career kerjaya. Kita ada cerita sedikit tadi, kalau yang masuk lepasan SPM, matematik kena kredit, tapi kalau yang bekerja ni pula macam mana? SPM dulu mungkin dia tidak hirau. Sebab mungkin pada masa itu fokus banyak kerja. Macam mana Prof kalau yang golongan bekerja ni pula? Kalau untuk yang golongan bekerja ni kita boleh masuk melalui apel lah. Apel. Apa tu dia panjang, saya perlu apel dia ni accreditation prior to experiential learning. Pendeknya guna pengalaman kerja lah. Gunakan pengalaman kerja lah. Jadi di NBC ni kita ada
apel punya open apel kan. Jadi kita boleh apply di sinilah. Jadi mana-mana yang sudah bekerja mau sambung belajar boleh gunakan apel lah untuk dia melayakkan untuk mengambil program-program diploma di kita ni lah. Jadi kalau macam sebelum ni kita ada pelajar yang gunakan apel, dia sudah bekerja dan juga dia gunakan apel itu sambung belajar diploma JMATIC. Jadi beliau pun sudah habis. Jadi untuk makluman juga, kita pun bukannya 100% maksudnya convention dan masuk kelas. Tidak juga. Jadi kita di sini kita amalkan blended learning. Blended learning. Jadi kalau macam kelas-kelas teori ini, kita sediakan video juga. Kalau macam dia sedang bekerja, dia tidak dapat datang kelas untuk kelas teori, dia boleh tengok video, kita ada bagi latihan untuk dia lebih memahami lah. Jadi boleh juga kontak pencara apa semualah. Tetapi kalau macam kelas-kelas praktikal tu, ada kena datang lah. Kalau macam yang teori ni boleh. Kita boleh gunakan video, rakaman kelas untuk kita tengok lah. Tapi kalau praktikal ni memang sebab memang kena praktikal lah, memang kena datang lah. Sebab dia mode blended tu. Mode blended tu jadi dia lebih menyenangkan. Jadi dia boleh adjust lah. Mungkin kita sudah bagi jadual takvim kelas. Minggu 1 sampai minggu 7 mungkin dia praktikal. Teori, sorry. Mungkin minggu 7 hingga 14 dia praktikal. Jadi kita sudah sediakan. Jadi diorang boleh try lah ambil cuti ke atau apa untuk minta kebenaran daripada majikan untuk datang kelas praktikal. Maknanya untuk program ni pun kita ada fakulti FAIS pun ada tawarkan mode kira fleksibel lah. Okay, untuk yang bekerja yang mau ada kelayakan lah. Betul ya. Okay. Sebab mungkin dia rasa dia sudah lama kerja 10 tahun. Dia tengok yang lepasan SPM belajar 2 tahun 3 tahun ada sudah diploma, dia pun mungkin merasa diri dia perlu jugalah. Jadi tapi kita ada buka mode lah pembelajaran tu kemasukan melalui apel lah. Apel, ya betul. Okay. Baguslah kalau begitu kita juga terbuka untuk golongan-golongan bekerja melalui mode blended tadi. Sekarang ni kita punya peluang untuk belajar tu banyak. Di mana-mana. Senang sudah macam kita dulu. Kita dulu SPM sudah kerja susah sedang sambung belajar apa kan macam banyak. Sekarang ni senang. Kalau sudah bekerja 10 tahun, 20 tahun, mau naik pangkat susah. Kena ada diploma, kena ada degree. Jadi sekarang kita NGC pun sudah memudahkanlah. Memudahkan orang lain lah. So means dalam bekerja boleh belajar. Gitu. Lepas itu habis belajar dapat diploma, dapat degree, dapat kenaikan pangkat. Betul. Kan. Okey, dan dari sisi pembelajaran pun sangat fleksibel. Tapi sekarang ni memang benda tu dipraktis. Memang dipraktis. Memang praktis. Memang praktis. Kalau praktikal memang tapi praktikal mesti datang lah. Itu salah satu syarat utama lah. Tapi kemungkinan yang bagian praktikal ni orang-orang ni sudah ada pengalaman. Dia pun mungkin tidak ada masalah untuk menjalankan praktikal tu lah. Tapi itu lebih bagus lah sebab ada pelajar-pelajar lain dia boleh belajar direct daripada yang sudah bekerja ni. Jadi yang untungnya yang pelajar yang masuk secara konvensional ni dia dapat 2 benda. Dia belajar daripada pensyarah, dia belajar daripada orang yang sudah memang dalam industri. Itu dia punya kelebihan utama lah. Itu lebih banyak dia dapat. Bagus. Okey, Prof. Okey, mungkin kita teruskan lagi kita punya perbincangan hari ini. Mungkin ini lebih kepada perancangan lah, Prof. Tadi pun kita sudah dengar, mungkin banyak sudah yang dibuat. Okey, penawaran program, pemilihan program, antaranya JMATIC, GIS ni yang salah satu, hanya NGC yang ada di Sabah, yang menawarkan di Sabah. Ini saya rasa perancangan yang terbaik, okey, untuk ditawarkan kepada anak-anak Sabah. Tapi what next? Apa yang seterusnya yang mau dibuat oleh Prof ini dalam mungkin mau kasih mantap lagi ini fakulti, mungkin ada program-program baru lagi yang berkaitan dengan bidang-bidang Prof itu sendiri. Pertama juga lagi lah, selain daripada JMATIC GIS yang hanya di Sabah, kita punya diploma aircraft maintenance dan juga diploma aviation management pun hanya kita saja. Kan ada 4 program. Bincang pasal itu lagi. Kenapa program itu ditawarkan, Prof? Sebab sekarang ni seperti kita tahu kapal banyak delay. Biasa Asia lah. Sekarang emas pun ikut delay. Jadi antara punca kenapa boleh banyak delay adalah kekurangan tenaga kerja dalam bidang aircraft maintenance. Jadi kita NBC ini sudah lama nampak lah. Jadi kita mau rakyat Sabah tak perlu keluar daripada Sabah untuk belajar dalam bidang inilah.
Jadi kita dalam Sabah saja baru sudah belajar bidang aircraft maintenance teknologi ini lah. Jadi memang sangat kekurangan tenaga kerja dalam bidang engineering, aircraft engineering ini lah, aircraft maintenance ini lah. Jadi kadang-kadang bila kita sebut aviation yang dia nampak pilot, yang dia nampak pramugari. Itu saja. Padahal di belakang tabir seperti engineering, aircraft maintenance, pengurusan lapangan terbang itu, itu yang sangat perlu sebenarnya, jadi memudahkan perjalanan kapal itu lebih cepat repair apa semua. Ini semua kita maulah. Jadi kita mau Sabah ni kita hasilkan graduan-graduan yang dalam bidang tersebut lah. Sama juga kerajaan negeri pernah menyatakan bahawa Sabah akan jadi satu tempat aerospace. Jadi dalam ke arah itu NBC sudah ready awal. Belum sempat kerajaan negeri cakap, kita sudah ready. Kita sudah ready. Jadi kita memang sudah satu langkah ke depan lah NBC ini. Betul. Kalau kita tengok sekarang pun industri penerbangan di selepas COVID itu dia makin kembang balik. Naik balik. Lagi naik. Betul. Lagi naik. Boleh jadi satu hari nanti macam trafik di KKI ini sendiri pun mungkin lebih padat daripada sebelum COVID lagi. Sekarang di Malaysia pun KKI ini nomor 2 paling sibuk. Airport paling sibuk di Malaysia. Betul. Nanti tambah lagi Nusantara. Nusantara buka lagi. Confirm akan banyak kapal terbang akan di KK. Dan peluang pekerjaan. Peluang kan makin banyak. Kalau saya muda, Prof, saya ambil program balik. Betul. Kalau saya boleh jadi muda balik lah. Itulah. Kalau lah. Apa boleh buat lah? Boleh lah. Untuk anak-anak saya lah. Kita lah. Betul. So saya dengar tadi daripada Prof itu macam ada sedikit sebanyak sudah perancangan dia sebenarnya. Daripada Nusantara, daripada saranan kerajaan negeri, Sabah sebagai sekarang yang hub kedua tersibuk untuk dia punya traffic airport lah. Betul. So mungkin berbalik pada pendengar ni yang perancangan. Antara program yang akan datang yang kita dalam rancang sekarang adalah program-program tenaga energi. Seperti tenaga moden, tenaga hijau. Macam sekarang Sabah kita sudah ada beberapa company yang membuat solar. Company besar kan Prof, yang besar sini Kibil itu kan. Jadi diorang pasti akan memerlukan tenaga-tenaga teknikal untuk menjaga solar kita apa semua kan. Jadi kita NBC kita mau tawarkan program bidang diploma dalam energi, green energy. Tenaga hijau. Jadi bukan sekadar solar, mungkin kita mau buka akan datang mungkin kipas. Yang turbine, wind turbine ataupun ombak punya turbine. Kita gunakan tenaga ombak itu untuk mendapatkan tenaga elektrik. Jadi kita NBC kita mau menyediakanlah peluang untuk orang-orang Sabah kita ni terutamanya berkecimpung dalam bidang tersebut lah. Itu antaranya juga lah. Selain daripada itu, selain daripada diploma kita akan buat program mungkin dalam degree, which is untuk geomatic ataupun JS dan juga untuk dalam bidang aviation. Kita akan buat degree lah. Jadi kita mau orang Sabah semua dapat ada peluang untuk sambung degree lah. Sambung degree dan satu soalan Prof. Mungkin ini soalan saya ini reverse kepada yang awal tadi. Sebab baru saya teringat. Ada parents tanya, kalau dalam cakap tengok dari segi peluang pekerjaan untuk geomatik itu sendirilah sampai di urutan ini lebih banyak dalam private sector. Betul. Adakah peluang dalam government juga? Sangat ada. Setiap tahun pasti ada kekosongan untuk bidang penolong jurukor. Penolong jurukor. Sampai dalam diploma kan, jadi ada penolong jurukor lah. Sama ada jabatan tanah, sama ada daripada JKR. Semua ada kekosongan lah, sentiasa ada kekosongan. Kadang-kadang saya pun kadang apply juga lah, tapi tidak dapat lah. Saya degree, dia diploma, balik lah. Tuhan sudah memang takdirkan. Memang di situ. Komis dalam industri, dalam kerajaan pun sangat diperlukan. Pengarah jabatan tanah lah, betul lah. Dia sendiri pun bercakap
memang peluang untuk masuk dalam sebagai penolong juga pun memang sangat banyak. Memang sangat banyak. Kadang-kadang setiap tahun ada 5-6 kekosongan di setiap macam-macam daerah lah di Sabah. Kalau saya tengok tadi berbalik kepada yang pekerjaan pula tadi pula soalan tadi itu. Kekosongan tu ada. Okey, tapi yang saya nampak yang tidak ada ni adalah graduan yang mengisi kekosongan itu pula kurang. Sebab kalau saya tengok secara figure yang kasar tadi tu yang kalau kerajaan 5-6, swasta sendiri pun memerlukan. Jadi graduan yang ada di dalam bidang ni macam kena tarik lah. Memang. Ditarik, tapi graduan ni dia ada pilihan. Mana dia mau pilih lah. Dia mau pergi sini, dia mau pergi di mana. Okay, so kalau saya kaitkan lagi dengan perancangan tadi pula, NBUC melalui fakulti daripada gambaran besar dia sudah bersedialah ada perancangan untuk memenuhi kekosongan yang akan berlaku di masa depan dari segi tenaga mahir macam diploma energi, green energy dan banyak lagi lah program-program. Dan mungkin kita boleh kaitkan maksud Prof. Shaftar hari itu juga dimaksudkan dengan program yang seksi itu. Saya tak tahu kalau Prof ada dengar tu yang dimaksudkan oleh Ketua Eksekutif lah, MQA tu. Dan saya mau kaitkan lah mungkin ataupun Prof sendiri ada komen berkenaan dengan Prof Shaftar punya statement hari itu. Dia kata sebaiknya IPT jika mau melahirkan program tu dia satu program yang seksi. Ada sedikit komen. Apa yang seksinya? Apa yang seksinya? Kalau saya tafsiran saya lah. Program yang seksi ini maksudnya bila pelajar itu ambil program itu dia terus nampak apa sudah dia punya kerjanya. Dia sudah nampak. Kalau ambil ini memang aku boleh dapat kerja di sini. Macam peluang-peluang itu memang ada sudah untuk dia lah. Dia punya career path tu. Dia sudah boleh nampak. Jadi kita di sini kita buat program bukan kita yang shock sendiri. Kita mau kasih seksi dia supaya sesuai dengan keperluan dan kehendak industri lah, industri sendiri lah. Gitu. Ya, saya rasa betul itu. Macam kalau kita ada ikut cerita Prof awal tadi, ambil daripada kita punya graduan, seawal orang masih di alam pengajian, di semester akhir lah betul-betul praktikal itu orang sudah dilamar. Inilah maksud konsep seksi di mata majikan. Program itu seksi di mata majikan, yang memang diperlukan, memang boleh menarik perhatian majikan di luar sana untuk pilih kita punya graduan. Saya rasa itu salah satu antara yang inisiatif yang terbaik lah. Kita terbaik tanya kepada Prof Nizam sebab percaya orang cakap lead team dalam dia punya fakulti untuk melakukan program-program yang hebat. Bukan saya sendirilah. Ini lebih kepada tim effort lah. Betul bukan secara fakulti. Tapi semua bagian-bagian lain dalam NBUC semuanya. Sebab NBUC ini kita bekerja sebagai kata Datuk BC, we work as a group. Jadi kita belajar sama-sama, kita kalah sama-sama. Tapi kita mau berjaya sama-sama lah. Yang kalah itu kurang-kurang sekali. Kita belajar sama-sama. Tapi mungkin ada satu lah, sebab saya nampak tadi daripada perbincangan kita dari awal tadi, memenuhi keperluan industri, memenuhi keperluan pembelajaran itu. Saya sebenarnya tertarik dan mau tanya Prof, untuk mewujudkan satu program itu, dan sehingga berjaya lah, saya anggap berjaya lah program macam Geomatic, semua program di bawah FAS. Saya tertarik nak tanya apa yang cabaran dia yang mungkin sepanjang daripada pembangunan program sehingga pelajar dapat kerja semua itu dan merancang masa depan mereka. Apa halangan ataupun cabaran yang Prof setakat ini hadapi? Cabaran yang paling besar adalah memenuhi kehendak industri itu sendiri. Macam mana kita mau industri ini mau macam mana kita mau dapatkan sampai dapat Sampai kadang-kadang ada halangan, tak boleh buat begini, tak boleh buat begini. Saya ada MQA perlu begini, perlu ada berapa jam training. Jadi macam mana kita mau blendedkan semua tu, kita gabungkan semua tu sampai dapat kemauan industri. Itu yang cabaran paling besar bagi kami lah. Karena kita punya silibus, kita mau adjust macam mana,
kita mau macam mana kita mau daripada teori itu masukkan ke dalam praktikal. Macam mana kita melebihkan praktikal tu, macam mana kita bergabungkan teori itu kepada bentuk praktikal. Jadi student tu juga cabaran juga adalah student itu sendiri. Sebab kadang-kadang kan student ada yang rajin, ada yang kurang rajin, ada yang lebih rajin. Jadi kita mau kawal itu student supaya dia sentiasa kekal dalam landasan yang kita mau lakukan. Sebabnya itu adalah inisiatif tambahan oleh NBUC dan fakulti untuk memastikan pelajar ni dia macam Prof cakap tadi, dia di landasan. Mungkin sebelum ni apabila dia berkecimpung dalam bidang contoh kita ambil geometrik lah, mungkin dia kurang pemahaman, tapi macam Prof cakap tadi lah, fakulti mengambil inisiatif tambahan untuk pastikan pelajar ni dia berjaya di kemudian hari. Kita mau juga pelajar tu enjoy, bukan stres belajar. Kita mau juga enjoy, tapi dia juga dia punya akademik pun bagus. Tak mau stres, tak mau stres lah apa semua kan. Jadi kita mau pelajar juga enjoy. Jadi kita ada buat macam-macam program lain lah luar, seperti Family Day, buat camping. Jadi mungkin dalam 2 minggu akan datang untuk program diploma JS dan geometrik kita dapat survey camp. Survey camp. Jadi kita akan bercamping selama 5 hari. Dalam camping tu kita buat latihan-latihan survey apa semualah. Buat drone, kita buat Tutu Station punya GNSS, drone semualah. Latihan-latihan tapi dalam suasana camping. Suasana camping. Jadi orang belajar dalam enjoy. Kemahiran dapat, enjoy dapat, healing dapat. Semua dapat. Healing pun ada. Ada bayu laut. Kalau bicara pun mau juga healing juga sebenarnya. Bencana lagi stres. Sampingannya nih. Biasanya buat di mana benda-benda begini nih? Untuk yang sebaiknya kalau sebelum ini kita buat di ODEC UMS, tapi untuk akan datang ini kita akan buat di Papar. Di Blue Cabin yang silap di Papar itulah. Jadi kita 5 hari camping sana. Kita akan buat survey camp lah. Survey camp. So itu macam konsep dia yang pembelajaran tu dia bukan sahaja teori saja dalam kelas lah. Bukan di kelas saja. So pembelajaran tu dibawa keluar Keluar. Keluar. Selain di luar kampus lah. Ya, betul. Pengalaman yang hebat. Patut pun graduan-graduan geometrik GIS dan juga program-program yang lain ni memang kualiti dia luar biasa lah. Saya punya pandangan luar biasa lah. Tidak heran lah, memang majikan sudah lama dorong lebih awal. Sebab mod pembelajaran dia macam Prof cakap tadi lah, kongsikan tadi. Program lain pun kita buat lawatan, contoh pergi yang untuk aircraft maintenance dengan aviation ni, kita pergi layang-layang grup. Kita training di sana 1 hari, tengok kapal terbang, helikopter apa semua. Lalu juga kita pergi mas kargo, tengok macam mana kargo ni berfungsi, apa yang diorang buat sebenarnya di mas kargo. Kadang kita tak tahu, kan antar barang letak saya begitu ambil. Tapi sebenarnya ada banyak lagi prosedur semua barang di luar negara macam mana. Jadi pelajar itu terdedah lah. Terdedah. Bukan sekadar dalam kelas, tapi kita bagi tahu, tunjukkan dia dalam industri sebenarnya apa. Boleh dikatakan yang kita University NBUC tagline tu memang University in Industry. Betul. Program untuk fakulti FAIS sekarang ni seperti yang dikongsikan, kita memang selaras dengan keperluan industri itu sendiri lah. Di mana daripada pembelajaran dia kita memang berdasarkan melandaskan kepada keperluan industri, kerjasama dengan industri melalui agensi, juru ukur, layang-layang tadi baru promosikan tadi. Sabae. Sebelum ini pun ada MOU dengan Maswing kan? Maswing saja, kita ada sudah MOU dengan Maswing. Kita pun pernah buat lawatan ke Maswing, kita jumpa engineer kongsikan dia punya pengalaman apa semua. Jadi memang sentiasalah, memang setiap semester memang akan ada lawatan. Paling kurang lawatan lah, paling kurang. Kalau tidak buat kerja apa, memang ada lawatan. Oke Prof. Masa amat mencemburui kita. Memang, kalau boleh 3 jam kita di sini. Kalau mau 3 jam Kalau kan. mau nak. Oke, tapi apa boleh buat? Tapi tidak apa Prof. Kita akan arrange mungkin next episode lagi. Mungkin lebih detail, lebih menjurus kepada program macam aerospace tadi, satu program yang menarik sebenarnya. Banyak kita boleh cerita lagi di sana, betul ya. Next kita akan arrange, oke. Sebagai orang lama sudahlah di NBC itu sendiri, dan juga dalam bidang itu pun sudah dapat title JS,
Dan bukan senang dapat title JS kan, Prof? Ya, gitulah. Gitulah. Memang profesional, orang yang pakar, memang iktiraf dalam bidang ada kepakaran. Oke, sedikit nasihat, saranan lah. Mungkin juga untuk kita punya current student yang tengah belajar dengan Prof sekarang nih, dan juga mungkin kepada orang luar yang ada di sana, parents kah ataupun student, bakal student, yang mungkin ya mau tahu lebih lanjut berkenaan program ini, dan juga mungkin bagi sedikit galakan kepada orang, program ini seharusnya dipilih sebagai satu program yang menjadi pilihan lah untuk orang satu hari nanti. Mungkin sedikit dari Prof lah. Oke, kalau daripada saya, jangan mau cakap ya, saja ini. Nasihat lah. Sekarang ini lah. Kalau untuk student yang sekarang ini, nasihat saya lah, kurangkan malas. Kurangkan malas. Oke. Kalau boleh kasih hilanglah malas tu. Oke. Sebab malas ni dia pandai berjangkit. Kalau malas satu benda dia akan jadi satu. Semua jadi malas. Malas mau belajar, malas mau apa. Kadang-kadang sudah kita suap. Pun masih tidak mau punya. Kadang kita tolong punya lagi. Masih lagi tidak mau telat. Oke. Jadi kita mau tolong kurangkanlah. Kita sudah bagi apa, kita sudah ajar di kelas, sudah jadi teori apa semua. Kadang-kadang ada pelajar ni lah, bukan semua lah. Ada pelajar ni dia punya masalah tu malas. Kadang malas datang kelas apa semua. Kalau boleh kurangkan yang itulah. So, kadang-kadang ini sindrom boleh kita panggil pre-COVID syndrome lah. Oh, oke. Sudah terbiasa lama duduk di rumah kan. Tidak buat apa-apa. Oke. Jadi itu yang saya nampak lah. Lepas saya nampak perbandingan sebelum COVID dengan selepas COVID ni student lah. Oke. Jadi itu kita mau cabaran juga lah untuk kita sebagai pengajar, bagaimana kita mau kasih semangat dia tu untuk jadi kurang malas. Ya. Rasa ini konsep berdikari lebih. Berdikari. Sepatutnya orang lebih berdikari lah, lebih independen. Kan? Sebab ialah di peringkat IPT ini sepatutnya cara pembelajaran itu tidak sama seperti di alam sekolah menengah. Betul. Ya. Betul lah. Betul. Di peringkat IPT ini dia sudah peringkat tertinggi. Dan sepatutnya orang punya usaha itu lebih untuk dapatkan lebih ilmu sebenarnya. Tidak 100% bergantung dengan lecturer ataupun penangan ini kan. Dia memang independen dan lebih lah. Ya, oke. Tapi untuk saranan pula untuk mungkin parents di luar sana yang mungkin tidak nampak hebatnya di program sebenarnya. Oke. Untuk ibu bapa di luar sana, saya cadangkanlah. Sekarang ini kita nampak mungkin Sabah ini agak ketinggalan, agak mundur. Inilah peluang kita sebagai rakyat Sabah untuk memajukan negeri kita sendiri. Untuk memajukan negeri sendiri. Macam mana kita mau kasih maju? Bukan hanya sekadar di media sosial tulis Sabah perlu ini, Sabah ini, apa kurang ni jalan raya apa semua ini. Tapi inilah peluang kita melalui anak-anak kita untuk belajar dalam bidang-bidang ini, dalam bidang geometrik dan JS. Antara bidang yang penting untuk dalam pembangunan negeri. Dalam bidang aircraft dan juga aviation. Bagaimana kita mau lahirkan rakyat Sabah yang berpendidikan dalam engineering, pembaikan kapal. Mana tahu kita Sabah nanti ada sendiri apa ni syarikat kapal syarikat perkapalan sendiri macam Sarawak sudah buat. Tidak mustahil. Sabah pun boleh buat. Jika kita punya tenaga kerja yang banyak, yang ramai. Jadi tidak perlu kita import daripada Semenanjung, daripada luar negeri. Orang Sabah itu sudah ada ready. Jadi tinggal kerajaan, kita punya orang, pakai kita punya orang. Tak pakai susah-susah lagi. Ya, dalam bidang pertanian pun sama juga. Sekarang ini lebih kepada food security kan? Food security. Dalam pertanian moden apa semua. Kita sudah ready. Kalau ada kurang memang sudah ada banyak makanan ready. Jadi untuk ibu bapa di luar sana jangan risau, jangan seganlah untuk anak-anak kamu untuk ada dalam bidang kami lah. Ya, kalau mau dapatkan lebih maklumat macam awal tadi kita cakap, Prof Mizan ini dia mudah didekati. Jangan segan, jangan malu. Mungkin ibu bapa boleh datang di NBC, berjumpa dengan Prof Mizan bersama dengan saya punya para pencara. Dan dia orang pun boleh bawa pergi mana-mana fasilitas kita ada. Kita ada banyak lab, kita ada kapal terbang, kita sudah ready. Kita ada banyak lab, boleh tengok-tengok, boleh pegang-pegang pun boleh.
Pegang dulu. Pegang alat lah. Bukan pegang saya lah. Oke, so terima kasih banyak Prof. Terima kasih Prof. Terima kasih Prof lah di atas perkongsian kepada satunya saya nampak kepada pelajar yang sedia ada. Ambillah nasihat daripada dekan sendiri. Kiranya nasihat kepada pelajar sedia ada tu memang kira ada peluang lah kan sudah Prof? Peluang sudah belajar dalam bidang yang daripada awal kita kongsikan tadi, satu program yang memang bagus dari segi pekerjaan pun memang mantap lah. Okey, juga kepada orang ramai tadilah, kepada orang ramai melalui kemasukan-kemasukan yang sedia ada, melalui apel mungkin kepada ibu bapa itu sendiri. Saya mengucapkan ribuan terima kasih lah kepada Prof di atas kesudian bersama-sama dengan podcast. Nanti kalau ada kesempatan lagi mungkin kita jemput lagi. Boleh, insyaAllah. Tapi yalah kita tengok nanti jadual kesibukan Prof nanti juga. Kita sesuaikan lah. Okay. So saya rasa itu saja episod kita pada hari ini. Itu saja. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih Prof. Prof dia ni. So minum kopi Prof. Itu sudah. Ayo masuk.